I karo a Tia Maipi i te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, arā, kia whai atu ai ia i ōna moemoeā i roto i te ao whakaari, me te aha kua whai hua tana karo, i te mea kua riro i a ia he tūranga matua i te whakaari atamira Born to Dance. Kei roto hoki i taua whakaari ētahi o ngā kanohi rongonui o te hōtaka Fame. He mea pōhiri rātou ki te kura o Rākaumangamanga i Waikato i te rā nei. He hokinga ki tōna whenua tupuna. Te mīharo hoki o te ngākau, te kite i ngā hoa, te whānau, me te, me kī, Wairua Māori. I ū atu te hunga mahi i te kiriata ki Rākau Mangamanga i te rā nei, he wā kia kite i tōna wairua Māori. It's about showing you know, him as a leader for all of us, for our, our rōpū, showing, um, teaching Carrington, our, our American lead, about who we are. E pēnei ana te kiriata he tama Māori e pirangi ana ki te kanikani. Engari anō ngā whakaaro o tōna pāpā. Koia tētehi me kī Sergeant e hiahia ana ia te haere ki te army muri mai i te kura me aua momo mea. Kīhai anake te mahi heoi ngōku hoa e mahi ana ki tōku nei taha, ā, kua ngau ki te ngākau nei. Ko Stan Walker tētehi atu kaitapere i roto i te kiriata nei. Tino hātekehi a Stan, he typical Māori ia. Ko te kanikani te tino ito o te kiriata nei, ā, mō te roanga atu, mātakihia tēnei wāhi. Anzac Pikia, Te Karere.